Son günlerde gribal enfeksiyonlara yakalanma olasılığı da artmaya başladı. Neredeyse her ailede en az bir kişi gribe ve geçmeyen öksürüğe yakalandı. Öksürük bir türlü geçmek bilmiyor. Ne denedimse kesmedi diyorsanız bu video sizin için bir çözüm olabilir. Birçok kişi özellikle kış mevsimlerinde öksürük, grip salgını ve farklı virüslerden kaynaklanan rahatsızlıklardan dolayı hastanelere başvurmaktadır. Kimi hastaysa eczanelerden aldığı ilaçlarla ya da evde hazırladığı bitkisel karışımlarla iyileşmeye çalışıyor. Eğer üşüttüyseniz, balgam söküyorsanız ve kronik öksürüğünüz varsa bu zamana kadar bildiğiniz tüm yöntemleri unutun. Size birkaç tarif vereceğiz. Bunları hemen deneyin. Kullandığınız bitkilerin sizde yan tesir olup olmadığına dikkat edin. Zira bazı insanların bazı bitkilere karşı hassasiyeti vardır. Bunlara dikkat etmek sizin elinizde. Yöntemlerden biri öncelikle iot kafesi. İyot kafesi ya da tentürdiyot kafesi özellikle geçmeyen şiddetli öksürüğü söküp atar. Soğuk algınlığı olanların bağışıklık sistemini güçlendirip vücuttaki virüsleri öldürür. Peki iyot kafesi nedir, nasıl yapılır? Şimdi detaylar. Son zamanlarda birçok kişi grip, soğuk algınlığı, öksürük gibi hastalıkların uzamasından şikayetçi. Salgın hastalıklara karşı önlemler alınsa da hastanelere başvurular gün geçtikçe artmaktadır. İşte tam burada karşımıza iyot kafesi yöntemi çıkmaktadır. İyot kafesi özellikle şiddetli ve geçmeyen öksürük, yüksek ateş ve mantar bakteriyel hastalıklar için birebir. Antibiyotik ve öksürük şurubuna gerek kalmadan iyileşmek mümkün. Peki iyot kafesi yani tentürdiyot kafesi nedir, nasıl yapılır? Öncelikle iyot nedir? Deniz suyundan bazı topraklarda, minerallerde ve bazı deniz ürünlerinde bulunan bir elementtir. İyot genellikle ilaç yapımında, gıda katkılarında, katalizörlerde, boyalarda, fotoğrafçılıkta ve tuzlarda kullanılır. İyot, tentürdiyotun içinde bulunmaktadır. Peki iyot kafesi nedir? İyot kafesi, iyot ya da tentürdiyot kullanılarak yapılan bir tedavi yöntemidir. Doktor Hasan Hüsnü Eren'in yanında Doktor Ender Saraç'ın da önerdiği bir yöntemdir. İyot kafesi adını iyotun ya da tentürdiyotun sırta kafes şeklinde sürülmesinden almaktadır. İyot bir ilaç değildir. Peki iyot kafesi faydaları nelerdir? İyotun bağışıklık sistemini güçlendirme, öksürük kesme, virüs ve bakterileri öldürme gibi etkileri vardır. İyot kafesi ise balgam sökerken soğuk algınlığında şiddetli ve geçmeyen öksürükte uygulanan bir yöntemdir. Antibiyotik ve öksürük şurubundan daha etkili olduğu söylenmektedir. Peki iyot kafesi nasıl yapılır? Tentürdiyotu pamuk üzerine dökün. Sırtınıza 3-4 dikey çizgi ve 3-4 yatay çizgi şeklinde pamuğa sürün. Akciğer boyunca enlemesine de 3-4 çizgi sürün ve ardından sırtınıza sıcak bir havlu koyun. İyot kafesini 2 günde bir uygulamanız önerilmektedir. İyotun olumsuz etkisi olmadığından fazla kullanmanız halinde vücut fazla iyotu atar. Fakat iyot seçerken kaliteli ve saf olmasına dikkat etmeniz önemli. İyotu %2'lik oranda kullanılması ve suda çözündürülmesi tavsiye edilmektedir. Eğer elinizde %5'lik oranda iyot varsa bu iyotu sulandırmanız gerekmektedir. İyot ya da tentürdiyot bütün sırta sürülebilir. Fakat kafes şeklinde çizgi çizgi sürülmesi yeterli. Çocuklara sürülürken dozunu iyi ayarlamanız önemli. İyot kafesi kimlere uygulanabilir? İyot kafesini çocuklardan yaşlılara kadar herkes için uygulayabilirsiniz. Her yaş grubu insan için kullanılan bir yöntemdir. Peki yan etkisi var mı? İyot kafesinin ciddi bir yan etkisi bulunmamaktadır. Sadece cildiniz çok hassassa kızarıklık oluşabilir ya da alerjik reaksiyonlar gösterebilir. Fakat bu kızarıklıklar kısa zaman içerisinde geçecektir. Evet, öksürük için bir başka yöntem. Propolisli, zencefilli keçi boynuzu özü ve üzüm sirkesi. Bunları aktarlardan kolaylıkla bulabilirsiniz. Öncelikle üzüm sirkesinden bir miktar alarak gargara yapın ve bunu yutun.
Tadı biraz ekşimsi olsa da virüsleri temizlemek için etkili bir yöntem. Daha sonra propolisli keçi boynuzu özünden plastik ya da tahta kaşıkla bir kaşık için. Metal kaşık olmamasına dikkat edin. Bunu sabah ve akşam tekrarlayın. 2 güne kadar inatçı öksürükten kurtulduğunuza şahit olabilirsiniz. Bağışıklığınıza büyük katkısı olacaktır. Bir başka yöntem ayva çekirdeği. Bir avuç ayva çekirdeğini bir bardak ılık suda jelimsi kıvama gelinceye kadar çalkalayın. Çekirdekler ayvanın genetik yapısının özünü barındırmaktadır. Bol vitamin ve mineral barındırmaktadır. İçeriğinde çok yüksek oranda müsilaj vardır. Öksürük ve bronşit şiddetini azaltır, solunum sistemini rahatlatır. Bir başka yöntem sarımsak. Bir bardak kaynar suyun içerisine 1 diş sarımsak ve 2 adet tarçın ilave edin. 5 dakika demlendikten sonra bunu için. Öksürüğü anında kestiği biliniyor. Limonlu karabiber yöntemi, yeni kesilmiş çeyrek limonun üzerine biraz karabiber ve tuz serperek limonu bu şekilde emebilirsiniz. Bir başka yöntem, ballı siyah turp yöntemi. Siyah turpun içerisini bir miktar oyun ve turpun dibini çöple delin. Daha sonra turpu bardağın üzerine yerleştirin ve içerisine bal ilave edin. Turpu o şekilde ertesi güne kadar bekletin ve bardağa damlamış olan balı tüketin. Bu yöntem öksürüğe şifa verecek etkili yöntemlerden biridir. Öksürük için bir başka yöntem taze veya kuru ayva yaprağı. Ayva meyvesi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılmaktadır. İçerisinde bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunmaktadır. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımları demlenerek içilebilir. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını 10-15 dakika, taze ayva yapraklarını ise 3-5 dakika demleyerek günde 2-3 fincan kadar içebilirsiniz. Bir başka yöntem, zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahiptir. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerinde iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı kadar toz zencefil ve 1 çay kaşığı kadar karanfille karıştırılarak kür halinde içebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde 1-2 tatlı kaşığı içebilirsiniz. Bir başka yöntemimiz zencefil, karabiber, bal, limon, tarçın karışımı. 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı toz karabiber, 1 çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında mide boşken günde 2-3 tatlı kaşığı tüketerek öksürüğün tahriş edici etkisini azaltabilirsiniz. Bir başka yöntemimiz kozalak şurubu. Kozalağın içerisindeki bileşenler boğaz enfeksiyonuna iyi gelmektedir. Kozalak şurubu genellikle aktarlarda satılmaktadır. Günde 2-3 kez tüketebilirsiniz. Ve son olarak sizlere ev yapımı öksürük şurubu tarifini vermek istiyoruz. Bunun için 1 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, 2 su bardağı su, 1 adet limon, 1 tatlı kaşığı toz tarçın, 1 çay kaşığı toz zencefil veya taze zencefil, 4 yemek kaşığı bal, 3-4 adet karanfile ihtiyacımız var. Peki bunları nasıl yapacağız? 2 su bardağı suyu kaynatın. Kuru soğan ve sarımsakların kabuklarını öncelikle soyun ve yıkayın. Daha sonra ufak parçalar halinde doğrayın. Su kaynadıktan sonra bir kaseye alın ve içerisine sarımsakla soğanı ekleyin. Su soğuyana kadar sarımsak ve soğanı içerisinde bekletin. Daha sonra soğan ve sarımsak parçalarını içerisinden çıkartın. Elde ettiğiniz suyun içerisine limon suyunu sıkın. Ardından balı, zencefili ve tarçını ilave edin. Karanfil tanelerini isterseniz ezdikten sonra ekleyin veya direkt olarak içerisine atabilirsiniz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra karıştırın ve ağzını kapatarak bir süre bekletin. Hazırladığınız doğal öksürük şurubunu sabah ve akşam birer kaşık olarak tüketebilirsiniz.
Karışımı yaklaşık 7 gün boyunca buzdolabında cam bir kavanozun içerisinde ağzı kapalı olacak şekilde saklayabilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.